Malo le soifua maua tiatia ma le lagi e mama, faatalofa atu i le mamalu o le atunuu, faatalofa atu i tupu ma ee o le atunuu, ia faapea foi tulatoa ma tulamalae ua faapena ona mafuta mai, tainane le loaloa o Samoa. Faatalofa atu i auauna sisina a le Atua o faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia o le atunuu, ia aua se nogamanu mo Samoa. Faatalofa atu i aiga i Amerika, faapena foi aiga i Alaska. Faatalofa atu i nai aiga i nai Aukilani, le fetalaiga ia Ausilafai Kalolo ma le aiga, faapena foi le fetalaiga ia le afioga ia Leasi le ia Tauolesa Vitale, faapena foi le afioga ia Maleota Vaiese, ia le fetalaiga ia Ituau Palema. Ia, se atu ta faatalofa i Wellington, faatalofa i le tina matua ia Sialataua ma le fanau, faapena foi ia le tina ia Faafou ma Lisati ma le fanau, faatalofa atu foi i le fetalaiga ia Lelei ma le Faga Tioata, faapena foi le faletua ia Lelevaga Ulufale, ia faapena foi ia le pele ia Sua James Leota, ia faapena foi ia faatalofa atu foi i le ia i latou o lo o faapena ona taulamua i le tauaveina o le gagana Samoa i le Iunivesite o Kilani, i lalo i Wellington o le fetalaiga ia Faamatuainu a Sadat, faapena foi i luga i Aukilani o lo o i ai le fetalaiga ia Lemoa, faapena foi le MIT o lo o faapena ona i ai le fetalaiga ia Musu. Ia, aemaise e faapitoa lava le faatalofa a le tatou polokalame e pei ona avea i ai ma manulauti o le faamoemoe i alo ma fanau a le atunuu o lo o ola ma soifua ane i e le gata o Niu Sila, Ausetalia, faapena foi Amerika, ia ma nisi lava o atunuu o le lalolagi. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ioe, viia le Alii, faafetai i le Atua ua toe taitai mai lou soifua ma sou ola. Ia lea foi ua e faafeiloai ma faatulima faafofoga le tatou atunuu nei taeao i le toe faaauauina o le tatou polokalame. Ia, o le viiga lava foi i le Alii, ua ana le seanoa le Atua e le mafai. Ia, ona toe maua lenei mafutaga ma lenei foi talatalaga o lenei polokalame faatauaina o le tatou gagana Samoa. Manatu o le a ta faaauau le ta polokalame i le faasoaina o le tulaga i le gagana i le vaiaso te atu nei, lea na maea le ta polokalame, moe mai le toa, ta te le i oo i le tulaga o le gagana faaaloalo, a, le gagana faaaloalo. E manaia la e ta amata ai, ia, ta see atu loa lea, aua o lea ou te iloa na i ai le vaiaso te atu nei, o le a fea le ta polokalame, lea na faataua ai ia le gagana Samoa ma le aganuu i totonu o le tatou atunuu. Ia, a la ta amata pea i le faaauauina pea lea o le tatou gagana e taua tele lea, leaga o lea ua tapena le Polyfest ia matou. Ia, o le faafetai atiatia, o le taua foi lea o le gagana lea a le atunuu, ona o le gagana faaaloalo, e tele ina fafau mai ai ia le lauga faaleaganuu o Samoa. O gagana faaaloalo o tu ma aga ia a le atunuu, a oo ina talatala po o fea le mea e afua mai ai le gagana lea a le atunuu. O le gagana lea o lea e mamanu ai le saofaiga i totonu o le maota ma laoa a le atunuu. O le uiga o le faamatalaga o le e o faatasi le faaaloalo, a fesiligia po o fea le mea e afua mai ai le faaaloalo a Samoa, ia e afua mai i le fauga o le maota ma le laoa. Filosofia faatofamanino na a le atunuu na mamanu ai le saofaiga lea i totonu o le fale Samoa, lea e fa ona itu pe fa foi ona tala, o le e lua matuatala, o le matuatala i le isi pito ma le matuatala i le isi pito, ma le talaluma i le talatua. O i ina la a oo loa ina saofafai ia le atunuu i totonu o aiga ma le saofaiga a nuu, ua iloga lava i latou e saofafai i le tala, faapena foi i latou e saofafai i le talaluma, ia ma i latou e saofafai i le talatua o le maota. O i ina la, a oo ina faafesagai saofaiga lea, e alo mai le, e alo mai le matuatala i le matuatala, na alo mai lea o le talaluma i le talatua, le maua mai ai le upu alo fa, po o le alofa. Pei o le faavae lena o le tu ma le aga a Samoa, faavae lava mea uma i le alofa. O i ina la lea e fafau mai ai ma mafua ai le upu lea i le saofaiga lea, lea e tuu atu loa i ai ma le tatou upu faavae lea o le faa, lea e mafua ai ona maua le upu lea a le atunuu, o le faaaloalo. A, maua ai le upu o le vatapuia, aua o totonu o le alofa lea, o lo o i ai le va, le va lena e tapui, e tapu, e sa, e mamalu ma paia lona saofaiga lea i totonu o le Maota. Mafua ai foi ona aumai foi se tasi o filosofia, se tasi foi o professor, faiilagi le folauga a le afioga ia Aiono Professor Faanafu, E leai se tagata noa i Samoa, a o le saofaiga lea, o le va lea i totonu, o i lea e mamanu ai le saofaiga a le aganuu. I foi lea e mamanu ai le aganuu ma le faa-Samoa, lea e mafua ai la le gagana lea a tatou o le gagana faaaloalo, lea e mafua ai ona le paoina e le isi Samoa le finagalo o le isi Samoa e saausi seia oo lava ina maea ona saunoa le Samoa, ona faapena lea ona faasolosolo faapena. Pei o le uiga lena o le afuaga o le gagana lea e tau afua e o faatasi ma taga ma aga a le atunuu. Le uiga o lau tala, a e au, a e ui i luma o tagata, e faanounou lau savali, faaaoga le upu tulou. E le mafai foi ona tautala le Samoa ma le mama, e le mafai foi ona aitu le Samoa. Pei o uiga ia e faamatala ai le gagana lea o le faaaloalo a le atunuu, lea e mafua ai ona tautalagia pea lava pea ia lea foi faavae o le aganuu ma le faa-Samoa o le faaaloalo. Lea la e fafau mai ai le gagana lea a le atunuu o le gagana faaaloalo, e o faatasi aua o le gagana lea, lea e tele ina fau ai lauga faaleaganuu, lea la a agai i ai le ta faasoa i lenei taeao. Doctor, manaia tele, a ua tupu lou manatu ma lau fesili i le taeao lenei. Ua afea i lau saunoaga le tau o le gagana o faaaloalo. A, o le gagana e mafua ai ona faaaloalo le tagata. Ae se taimi na avatu lea ma lau fesili. Ae manaia le, leaga e taua tele la le vaega lea. Ua e saunoa ma e talatala lelei taeao. Ae o lau fesili foi lea, lea tau, se avatu muamua pea lau fesili. A, o le gagana faaaloalo. A la sau kau mai kau gagana le faaaoga i totonu o le Palemene. O le a le ituaiga gagana lea? Pei ona silafia foi, pei ona silafia foi Tiatia o le vaiaso lea na tea nei lea sa faamamalu ai e le atunuu, lea sa matou taamilo ai i Savaii, faapena foi Upolu nei, lea na taualuga i le polokalame lea aoga o le Samoa Nei Galo. O lea e tutusa lelei lava le Samoa Nei Galo ma le Polyfest a Niu Sila. O lea la sa ou faamasino ai, o au le tasi o faamasino i le tauvaga lea. O na ua ou vaai atu ua tuu e tagata i luga o le social media ia le ia pese aoga aua sa e le gata o le tauvaga o le mauluulu. O le mauluulu e faaaoga ai le vatapuia, o le o tamaiti e faatino le mauluulu e faaaoga ai le faataua o le gagana, o le o tamaiti e faatino le mauluulu e faataua ai le va fealoai, ma le o tamaiti e faatino le mauluulu e faataua ai ia matafaioi po o nafa o le alii ma le tamaitai. Ae o le pese faaleaganuu, o le pese foi gale na a tofu foi le aoga, ia ma le faatauaina o le gagana. Lea la na silasila i ai, o le tele lava o pese aoga, ia o le fasiga lava o le gagana lea i totonu o le Palemene. O le uiga o lau tala, a tilotilo foi ma matamata i le polokalame lea i luga o le upega tafailagi a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia ma le leitio o le 2AP, ia aemaise foi o le TV 5 a le tatou Malo, lea sa pueina ma le TV a le University. O na ua i ai aoga na ua tuu i luga o le social media pese na, ona o le gagana lea e faaaoga e le Palemene, pei o le kolisi lea o Palalaua, ia faapena foi le kolisi o Teine Pauta, ia ma nisi na foi kolisi sa afea le tulaga lea i totonu o lea foi nei o le polokalame lea. Ae i lou lava talitonuga faatagata suesue, e ese foi le ituaiga gagana lea e faaaogaina i totonu o le Palemene. O le gagana o le polokiki e aafia, e oo i ai le ta faasoa i se taimi o i luma. Ae pei ona o le tulaga lea o lea e malomaloa ai le atunuu i le taimi nei ona o se gasegase a Malo, o lea e pei e foliga mai pei ua toto pea i loto ma fatu o tagata Samoa, e le gata o Samoa i nei, a o Samoa foi i atunuu i fafo. Ae le gata i lea, ua matua fesiligia ma aafia ai lagona ma mafaufauga o le fanau aoaoina a le atunuu i le gagana lea, leaga o lea e matamata ai i luga o le Facebook, o le social media, lea e ala ai ona tautalagia e le fanau, ma fesili mai foi le fanau i nisi foi o uiga o upu ma le gagana o lo o faapena ona tautalagia i le la foi vaiaso i inei i le tatou laumua. Ia, o lea foi la sa tali faalauaitele atu i ai i ina i le polokalame lea sa fai i ina i Amoa i Savaii. Na na ou tali atu ai i le isi foi lafoga lena na aumai i se upu foi sa talanoaina i le Palemene i le tulaga lea o le fesiligia pe na tofia, pe na tofia e le Atua Samoa, a, lea sa avatu ai le faasoa ina e tali atu ai le fanau sa fesiligia le tulaga lena, e pei ona i ai foi ia suesuega foi a le tatou laumua ma le tulaga faapena. Manaia. Ae o le tulaga lena i le vaiaso lea na tea nei i le faamanatuina o le gagana, ia pei ona fesiligia e lau fetalaiga Tiatia, o le tele ia o le aafiaga o le o le a foi nei, o le gagana lena i totonu o le Palemene. E le faapea la ou te fai atu au ia e le na o le mea na tupu i le vaiaso lea i tua atu, lea na oo ai nei. Ae tele lava gagana a le Palemene, mai lava i le i le 1962 latou e oo mai i le taimi lenei. Le uiga o lau tala, e i ai foi, tulou le faafofoga mai a le atunuu, ne i tatou tau le pua ma lafo faapea e fou le gagana lea i le Palemene, a o le gagana o le polokiki. Lea ou te faasoa atu ai foi Tiatia, o le a avatu nai faataitaiga e tamau ai le gagana lea o le polokiki, leaga lea ua fesiligia e lau Afioga le gagana i totonu o le Palemene. Na i ai foi le lafoga a se tasi foi o faipule i ia taimi sa fai i totonu o le Palemene, lea e faapea, tulou le faafofoga mai a le atunuu, e te fiu lava e uu le tae puaa ae pipilo lava. O le isi gagana sa faaalia i totonu, ia pei o le gagana lea o le kokeni, pe o le o le o le ituaiga gagana foi lena lea ou te fai atu foi lele e soliuga. O gagana soliuga ma gagana sopoutu lea o le tatou, ia lea foi ua tatou agai mai i lenei vaitaimi i le paeaiga lea ua tea nei, ia lea foi ua i ai le gagana lea a avatu faafoi atu au upu e fafao ia te oe. Ia atoa ai ma le mea lea o le fai mai e le i tofia e le Atua Samoa, na tofia e Samoa le Atua. A oo ina tilotilo ma talatala faa iloilo faa linguisi foi ia o le tulaga tau le gagana faaupuga, e pei foi lele e anoa, ae e atagia ai, o se gagana foi lele e le, atonu e le talafeagai ma le ituaiga nofoaga lea, ma le ituaiga setting lea ta te talanoa ai foi i le faafofoga mai a le mamalu lautele o le atunuu, ia leaga e faitau laulu le atunuu, e matau mea Samoa. Le uiga lea o le tala foi lele, ia ae le mafai lava ona aveesea le muafetalaiga foi lea a le atunuu e afua mai mauga tetele le manuia o mauga iti. O le uiga lena o lau tala foi lele, e le fou le ituaiga gagana lea i totonu o le Palemene. Te i ua faapea ua tau le pua ma lafo i lenei foi paeaiga ua i ai nei a le tatou Malo, ae o se ae o le gagana i totonu o le Palemene ma le gagana o le polokiki, ua leva lava ona faavae mai ai. Pei la o se mea foi lele e lelei le vaitaimi lea i tua atu o lena sa afeifei. E i ai foi le gagana afeifei a le atunuu. E oo foi i ai le ta faasoa. Ae pei o le taimi nei, ua tuusao le gagana, ae ua avea ma mea ua faitau ai le atunuu, ua lape ai o tatou taitai i le silasila lautele. Ia pei o se faasoa atu lea ina ua fesiligia foi le tulaga lea. Ia pei ona tali atu ai foi le tatou laumua, tali atu ai foi le tatou Komisi o le Gagana Samoa, e oo i faifeau, e oo foi i le Afioga i le Komesina o le Gagana Samoa, sa tali foi i le tele o faasea na aumai e le atunuu, aemaise lava fanau i le gagana lea na tautalagia i totonu o le tatou Palemene, ia mai vaiaso ua tuanai. Manaia. Samoa le atunuu pele lea ua e faafofoga, tulituli mai le tatou polokalame o le tele o vaega ia ua fofola mai e le fomai mo tatou ina ia manino aemaise le gagana, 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 gagana. Lelei, lafo atu lau susuga i le fomai, faaauau le ta faasoa i le tulaga o le gagana o faaaloalo. Ia, pei o le tulaga lea pei ona ou fai atu i le gagana lea o le gagana faaaloalo, lea e fatu ai lauga a faamatai. O le uiga o lau faamatalaga e pei ona ou fai atu, e taga eseese le faatinoga o le gagana lea faaaloalo. Manatua foi o le lauga faafeiloai. O le, a e lauga i le faaaogaina ai le gagana o aso uma, e pei e le logo malie i le faafofoga a le Samoa. A faatusatusa le tatou gagana ma le gagana Peretania, tusa lava pe te tautala i le gagana Peretania e fatu ai lau lauga faafeiloai, lau lauga faafetai. Atonu o lauga ia faaleaganuu o le a ta amata muamua ai. E pei foi lele e logo malie lava i le faalogologo a le palagi latou ma le faalogologo a le Samoa. Peitai o tatou Samoa, e le mafai ona e faaaogaina le gagana o aso uma e fatu ai lau lauga faaleaganuu ona o le talitonuga ua uma ona tavavae le tatou gagana lea. A e lauga i le gagana o aso uma, e pei foi lele e faapea mai tagata, e leai ni momoga o lau lauga. E faapea mai tagata, e le anoa lau lauga. E faapea mai tagata foi lea, e le, e le, pei foi lele e le fiafia le Samoa e faalogologo i le ituaiga lauga foi lele, e aumai le gagana faigofie, po o le gagana o aso uma. Peitai, a oo loa ina fatu lau lauga i le gagana faaaloalo a le atunuu, e faaaoga ai upu anoa ma upu maotua o le tatou gagana, e afua mai i faaupuga e maua mai i talatuu, e afua mai i faaupuga e maua mai i faiva o le vao ma faiva i le sami, alagaupu e maua mai i seugalupe, alagaupu e maua mai i faalavelave faaleaganuu e pei o le faaipoipoga, maliu, saofai, ia faaulufalega ma le tele o isi, o i ina la e iloa ai e tagata le ituaiga failauga e te i ai. Ioe, pei o le tulaga lena e a foi nei, e anoa, a anoa se lauga, o le logo malie foi lena o le, ma o i ina foi e fia nofo umi ai foi le Samoa pe a oo i le taimi e faatino ai lauga. Ua ta iloa foi lava pe a oo ina faatino a tatou lauga o maliu, lauga faaleaganuu ma faatino faalavelave, e oo foi i saofaiga foi. Ua ou vaai foi e faapena foi ia faalavelave e tutupu i Niu Sila ma Ausetalia. A faapea foi nale e le logo malie le failauga o lo o faia le aso, e uma loa ona tausami tagata ua vaai ua tuumuli. Ae a oo foi lele ina logo malie upu e fai ai faalavelave a le atunuu, na e vaai lea e uma lelei lava le aso o nonofo tagata. Aisea? E i ai le agaga foi lele ia e foi lena aso, ua maua sau mea aoga se tasi pe lua mai i lea faalavelave, lea maliu, lea saofai lea na fai, e mafua ona o le tatou gagana. O le uiga la o lau tala ona o lea e amatamata malie le ta talatalanoa i le fauga o gagana eseese, lea e fafau ai lauga a le atunuu, e faapena ona oo atu i le gagana faigata, mafua ona e tau amatamata ina ia maua se malamalama o nai fanau i uiga, faauigaga ma mafuaaga o upu lea e tau tatala ai i gagana. Ona o le tele lava o fanau o lo o alaala i ina, e na ona tau tatala lava i upu ma faalogo ai, ae le i vaai tino i le nuu po o le nofoaga aemaise foi o le mataaga, o lea e afua mai ai foi le ituaiga, ia ituaiga faaupuga lena. Pei na o le talatala atu lea i lena vaega o le ta faasoa mo le silafia mai e alo ma fanau a le atunuu. Manaia, tāua ia o le gagana faaaloalo. Aemaise foi, pe o le na e afea i lau saunoaga le tulaga o lauga. A, e sao lelei lava la i le saunoaga a lau susuga i le fomai. Ia, mo le tagata failauga ae, ae maotua, ae, ae faailoa mai pe lauga mai i nisi o vaega pei ona e taua ai, ia ua amata ona lauga atu i le loloto o le aganuu a le tatou atunuu. A, o le anoa foi na, ia ma e i ai foi le lagona foi lele o le matuai fia faalogologo ai o tagata, ma ua i ai foi le mafaufau o le tagata le matua poto. O le a se fesoasoani foi lea lau susuga i le fomai mo nai... Ia, ia, saunoa. E a foi nei, e pei e le o tagata uma o le atunuu e i ai le tomai lea. O le, e i ai le isi ituaiga tagata Samoa na soifua lava ma ola ai. E pei foi lele o se mea tuufaasolo mai aiga. Pei se faamanuiaga tuufaasolo mai aiga le tulaga lea. Ae i ai foi nai isi tagata o le atunuu e fiu lava e a foi nei, e talanoa ma ao lauga, e ono o le taimi e fai ai le faamoemoe, e pei foi lele e galo, e afea e galo nimo. E pei foi gale e fiu e fiu lava e aoao ma fiu e mafaufau ai. E pei foi lele e le o se taleni lava le mea lea. O le uiga o lau tala foi lele o taua fesoasoani i nai alo ma fanau a le atunuu, ia e faapena foi le ta faasoa. Aua foi e te naunau amatamata malie i upu faigofie o le tatou gagana. Amata ona aoao mai i le gagana faigofie. Aua foi, aua foi ne i e manao foi lea e siisii i luga le gagana o lau lauga, pe afai e te a foi nei, e le o ia te oe le tomai ma le agavaa lea. O le isi foi itu, taumafai lava i le tulaga lea a e tautala i upu ma e lauga, ia e malamalama ai. O le faigofie foi lena na e tautala ma e iloa, lauga mai lou malamalamaaga, tautala mai lou iloa ma lou silafia. Ae afai e te tago e tusi ma ao tauloto le gagana, e lelei la pe a faapea o oe lava na tusia. Ae a faapea e te alu i le isi tagata e tusi mai ai lauga na ao lea faatauloto, ta fefe, se pei lava e te tu i luga o tuitui pe a oo i le taimi e galo ai. A, e pei lava taita o le gugu tau faaata foi gale pe a oo i le taimi e a foi nei, e afe ai tatou e galo nimo. Aemaise lava, e le o tagata uma e maua le toa. Pe a faapea e te tu i luma o tagata. O le isi tagata ia e matua afu malulu lava pe a tu i luma o le toatele o tagata. E alu alu lava le lauga, te i ua galo. O le ta faasoa la ma le ta fesoasoani lea e pei ona fesiligia e lau fetalaiga i le taua foi sao i le fautua i le tatou foi faiva o tatou tagata Samoa, aemaise o alo ma fanau a le atunuu. Taumafai lava e tautala mai i le upu o la e te iloa lona uiga, la e te iloa lona faauigaga, la e te iloa lona mafuaaga. Aua e o le vao i le faitau o Samoa. Tainane o le faaupuga o lea e lelei lava i le tatou ia faalogologo. Ae a foi nei, ae ono maaleale ai finagalo o isi tagata. Ou te manatuaina lava la fai ma faataitaiga a Tiatia se upu faapena. O le upu lea afai ua fai, faia ma fai. Afai ia teu, teu ia ma teu. Ua manino lava le talatuu e mafua ai ia upu ia. Ae i ai le tausaga na ou lauliliuina ai ia le pe na ou review ina ai le curriculum a le Gagana Samoa i totonu o Kolisi, le tausaga 12 ma le 13. Na i ai le manatu o nisi e aveese le faaupuga lena. Ona o le tulaga lea fai mai, e leaga ma maaleale lona mafuaaga. Manatuaga foi o se gagana faigofie, o le mafuaaga lava o lena faaupuga o le sau o le tama o Liamanaia ui lana ula. O le gagana feifei lena, ui lana ula i lana feagaiga. Na mafua ai le faaupuga afai ua fai, fai ia ma fai, afai ua teu, teu ia ma teu. Ia, fai mai lea o le manatu o nisi e aveese. Ia, ae leaga e ola pea lava pea. Ae faalogologo nei la i le haka a le manu Samoa. E pei e foliga mai ona e amata mai ai i le upu lea. Tatou o e fai, fai ia matua fai. O le uiga o lau faamatalaga leaga e fesili alo ma fanau a le atunuu i mafuaaga o faaupuga. Na e mafua. Ia ae le gata foi i lea. Ia e ola pea i mafaufau o tagata ma tuufesili. Ia po o fea le mafuaaga na mafua mai ai. Ia le suafa o le Laauli. Pei ona ou tau talatala faapena, pe a ona talatala i tua le loloto. O le tuaiga malamalamaga la lena lea ou te, ta te faasoa taua ia, ia maua e le fanau, ia latou iloa le uiga o le upu. Latou iloa lona mafuaaga, atoa ai ma le latou malamalama i lona faauigaga. Pei o le uiga lena o lau tala, o le isi faataitaiga, pei o le upu lea alofa, ma le faaaloalo lea ua ta talanoa ai. Lea e mafua mai i totonu, aua e faalogo pea i le fanau i aso uma. Lea e mafua mai i le fauga o le fale Samoa. Lea e mafua mai i le filosofia, po o le talitonuga, po o le theory i le fauga o le saofaiga lea i totonu o le faota ma le laoa a Samoa. E alo fa, alo mai le matuatala, le matuatala alo mai le talaluma, le talatua, mafua ai le upu alo fa, mafua ai le upu alofa. A o a le, o le a le faavae o le alofa? O le faavae o le alofa lea e faamatala mai e le saofaiga lea i totonu. O le ogatotonu lemu lea, o le va lena. O le va e tapu, o le va e tapuia, o le va e sa, o le ava fatafata, o le faafesagai o fatafata. Lea e mafua ai le upu ava fatafata. E loloto ai la i ina faiva o faauigaga a le atunuu. Pei la o le ituaiga malamalama faigofie lea lea ua ta faasoa ai. Muamua, la ua malamalama i le uiga o le upu alofa. Le a le uiga o le upu alofa? E o faatasi le upu alofa, a leai sau feagaiga e tausi, a e le loto foai i faavae o le faa-Samoa, a e leai sau, a e le loto foai i le Ekalesia ma tausi le faafeagaiga o le tagata ua mau faatasi ma oe, pei ona aumai faavae o le aganuu ma le faa-Samoa, e te le maua foi le uiga atoatoa o le alofa. O le a la le faauigaga o le alofa? Na e afifi mai totonu o le alofa, le ava fatafata, le faaaloalo, le va tapuia, ma le va fealoai. Pei o nai faataitaiga na e atoatoa i ai le tapenaga a fanau ma le tatou atunuu, pe a tulimatai le gagana faaaloalo e o faatasi ma vaega na o le aganuu ma le faa-Samoa. Faasoa manino le tatou atunuu i lenei taeao. Matagofie le talatalaga o le polokalame ia, mo tatou i le taua o le tatou aganuu. Faamalulu atu i nisi o tatou aiga ma tatou paaga o lea e taumafai mai le tatou telefoni. Se taimi na toe avatu lea o le tatou telefoni e maua ai le tatou tusi lea, toatele i tatou ia, lea faamalulu atu e le mafai ona talia se tatou telefoni. Ae e mafai ona toe tuu atu le tatou telefoni mo le tatou tusi lea o le Samoa Faasoa. ia, ona mo foi lea o sona aotelega mo tatou pe a maea le tatou polokalame. Onosai mai pea, onosai mau mai le toavae. O lea e manaia le talatala mai a le susuga i le fomai mo tatou i lenei taeao. Ia, lelei. O a nisi vaega e tatau ona faailo pea mo le faafofoga a le tatou atunuu? Ta i ai pea le taua o lea ua amata ona, lea ua ta i ai i le upu alofa. Ia, ua i totonu o le taua o le alofa lea o le va fealoai. Nisi vaega taua o lea e tilotilo i totonu la pe a faatino ia le fe, ia le faafesagaiga le i totonu o le fale. A, o a nisi vaega taua i le ta i ai pea le gagana o faaaloalo? O le, o le, o le faaaloalo, ua iloga lava, ua iloga lava le pou o le fale Samoa e te nofo ai. O le uiga o lau tala, ua matauina pea lava pea, a, ona e a foi nei, e tautalagia pea le tulaga lea. E i foi, pei e faaeteetegata ia o le saofai a le Samoa i totonu o le fale, ona ua iloga lava le nofoaga e te nofo ai. O le uiga o lau tala, ina ua, i le vaai lautele lea ua vaai ai i le taimi nei, e i ai foi isi tagata foi ua faasoa mai i le tulaga lea, po o le a se tali a le tatou polokalame. O le mea lava e le mafai ona alofia, ua foi nei, ua matai faatasi ia matua ma fanau i le suiga lena ua i ai nei, ona ua ese foi le faitau o le atunuu i le tulaga lea ina ua faatupulaia le faitau aofai o le atunuu. Faitau aofai foi le atunuu ua tele foi lea se tulaga faapena. Pei foi lea ua ua iloga lava ia le nofoaga. Le uiga o lau tala e pei ona ou fai atu faapena, ona ua ese foi le faitau a aiga, ua sui foi le tatou filifiliga foi o matai o aiga latou, ina ua taumafai e faasafua ma faasalafa ma faasavala ma tufa ia matai o aiga. Ae po o le a le eseese foi lea o agaifanua patino a lea nuu ma lea itumalo, ua iloga lava nofoaga e nofo ai le matai Samoa. Ua iloga foi le nofoaga e nofo ai le taulealea. Ua iloga foi le nofoaga e nofo ai le saofaiga a alii ma saofaiga a tamaitai a le aumaga. Pei o le tulaga lea ona ua matauina pea lava pea foi i saofaiga foi i nei le tatou atunuu. Mea foi e asiasi ai le tatou laumua mo ana suesuega ma le faatinoga foi o matou foi nafa tupito na aumai e le Palemene o le atunuu. E pei ua matau, ua matauina pea lava pea. E i ai foi nisi suiga ogaoga, pei o le uiga o lau tala foi lea. Ia, pei foi lele ua e i ai foi nuu, ia ua omai ia matai tufa ava, seia vagana foi a sasoga fua a nuu, ia ona faatoa tufa lea e taulelea. Ia, e faapena foi i le tele o isi nuu i suiga ogaoga ua i ai nei i le tatou ia aganuu ma agaifanua, ona e pule lava le nuu ma le itumalo latou i le latou agaifanua patino. O le uiga la o lau tala, o le mea lena e ao foi ona malamalama ai ia alo ma fanau a le atunuu. O le isi lava mea foi lea e manino lelei ia le faavae o le aganuu ma le faa-Samoa, o mea foi ia o maliu. Mataulia a oo ina maliu se alii taua o se nuu, po o ni tamalii foi, po o se tuua o se nuu, e paui le afioaga. O le uiga o lena mea e paui le afioaga, o lo o i ai lava sa ma tapu o le aganuu. E sa le sami, sa le laueleele, sa le vao, sa luga, sa lalo, ona o lea e paui le afioaga, lea e tuu i launiu. Ae ua matauina pea isi maliu, e mo le taulealea foi lele e fia osooso, e fia matamuamua i mea. O la ua avatu nei le sii e le i tanuina le maliu o lea e paui le afioaga. E a la ua oso tu i le malae ma folafola le faaaloaloga lea, ona o le naunau foi na le, ona e mafua nei mea. Te iloa o le le malamalama lelei, ae ao ona silafia, leaga a oo loa ina paui afioaga, e a foi nei, seiloga lava ina uma ona falelauasi le alii taua o le nuu, ia ma nisi foi o matai taua o nuu ma afioaga, ona faatoa faatino lea o vaega ia. Se i tainane, se i vagana ni afioaga agaifanua patino a sea nuu, ona mafai lea ona faatino. Ae pei o tulaga na, pei ua fai faataaloga i vai i nisi foi o taulelea, lena vaega taua o le aganuu ma le faa-Samoa. Malo faafetai. Ona soli ai lea o le, ona soli ai lea o le faaaloalo ma le va lea ta te talanoa i le aso lenei. Manaia, ia, ona o lea ua ta oo mai le siui o le ta polokalame i lenei taeao, a ua manaia tele le talatalaga foi o le ta faasoa, ia aemaise le tulaga o le tatou gagana. Pei lava ona toe faaauau le ta polokalame o lea ua ta see mai i le gagana o faaaloalo. Ia, talitonu o le taua foi lea mo tatou ua malamalama ai nai fanau, ia aemaise foi ia tulaga foi lea o le fesoasoani o le ta polokalame, nai failauga, ia e oo foi i ita e le faapea ua loloto sa ita failauga, sa ita, a o mea ta te iloa, o le manaia ia ona faasoa mai ai lau susuga i le fomai, amatamata ai nai mea, ma, nai mea faigofie. A, a, ia, ona alualu lava lea ma toaga faitau tusi ia pei ona i ai, ia ma fesilisili foi po o le a le tulaga o le o fea e mafua mai ai. O le taua foi lena. Ia ona o le ta taimi, o le a lafo atu lau susuga i le fomai ma le agaga faaaloalo i se vaega faamaea le ta polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia, ou te iloa e le tele foi se lea ua foi ua lata i le siui o le ta polokalame. Momoli atu ai le agaga faafetai i lau fetalaiga Tiatia ua faapena ona tu i le foe e fai ma too o le ta polokalame, aemaise foi o le faafofoga mai a le atunuu, ia aemaise lava alo ma fanau o lo o faapena ona faapitoaugafa ma avea ma manulauti o lenei faamoemoe. E momoli atu ai le agaga faafetai i le Afioga foi i le Pule Sili ia ma le tatou Leitio o Samoa i totonu i Aukilani, faapena ona auina atu ai lenei faamoemoe. Momoli le agaga faafetai i le lagolagosua foi a susuga i faafeagaiga mai Ekalesia eseese i totonu o Niu Sila ma Ausetalia, Amerika, Hawai'i, faapena foi i Samoa nei. Momoli foi le agaga faafetai i le lagolagosua a tupu ma ee o le atunuu, tainane foi tulatoa ma tulamalae i latou o lo o ua i ai le faiva faamatai. E le atoa lava liu o lo ta sa, ae peitai ane o le tufa mai ma faasoa mai e ala i le talatalaga ua faapena ona atili manogi ai le ta faasoa. Faapena foi ona momoli le faafetai i alo ma fanau a le atunuu o lo o faapena ona faalogologo mai i lenei polokalame. O le agaga taua ia lele le gogo ma siana i'a. Talosia ia aoga lenei faasoa e a foi nei e tapue ai ma matimati ai le soifua aoaoina o alo ma fanau a le atunuu i le gagana ma le aganuu Samoa aoaoina i totonu o aoga. Ia e asu atu foi vaimalu i puega, o lo o faapena foi ona matau laulu le atunuu, o le a foi se ta gagana ua sopoutu po o se gagana foi ua paopapa, ia a o se pati foi ua pa ua paovale i le ta faasoa i lenei aso, ia malu ave i fale i le faafofoga mai a le tatou atunuu. O le agaga maualuga ina ia faapena ona malamalama pea lava pea nai fanau, aua ne i silisili i le lumanai, po o i tatou o ni suli, ia po o i tatou o nisi foi tagata ese, e pei ona i ai le faitau o nisi tagata suesue o le lalolagi. Ia, o le mea lea Samoa e, ia manuia tele le agai atu i le faaiuga o le galuega fai o lenei vaiaso, ia maua pea e le atunuu se soifua laulelei ma se soifua manuia aua faiva ma tiute o lenei aso. Soifua ma ia manuia.